thei naw a. Ei secretary buotsai naw ta, ka lu na ka zal a ni ka ta, sawk nawng fala ta. Dang lo ruot el ro ka zuk tia, ei zuk ring deu a zuk ruot khan, a hung thei nawk naw ding a nih, a ti nawk a. Lai chawpchil deuin, a hung ngir el ro a ta, ei hung ngir el ding ning a ti a. Le hi hun hmasa tienga, eini laia hriet ding ṭul poimawhai a um a ni chun, ngaithlakna lang nei hmasa ngei ta ṭhang a ti e. A, chu ngir el ka ti a. Ni secretary khi buoia tu la pin ka um a. Hi vawizana hun mi ṭhuoitu hi Pu Lalrenkol, Khuangcher Section, Finance Secretary, ni lai mek a na. Zan nawka mi ṭhuoitu dingin YMA lengkhawm tawp tak zan mi ṭhuoitu dingin Pu John Daniel, Vanapa Section a ni ti kha, ei puong ni sien la ṭhang a ti e. Iemani puong ding poimawhai a lo man chun ti le, ei puong ding ngai la ṭhang a ti e. Pathien ropui le thienghlim, YMA Mauchar Branch-in i hma le mipuihai hma rimtui khawtlang ta dinga pek suokna dingin ṭhahnem ngai tak le taima takin kan nu kan pi Neithling a thina le inzawmin, zani zana inthokin hunhai i ropuina ding le khawsawt lusun sungkuohai ta dingin hunhai hmangin hang um a. Kan taksa, kan lungril, kan ngaituona i hma kan hung inlangpui el hi kan thaw thei tawk chu a nih. Nangin mithi sungkuohai an lungril thlarauva thlamuongna tinrengin thlamuong la, an poimaw le ṭul keini hneka hre lemtu chun nangin an phu hneka tamin malsawm lem dingin kan ngen pek a. A nauhai, a tu le te, a maksanhai po po nangin Lalpa a dam lai nia an ta dinga an pekna le an rimnahai an lungrila inhriettir zing la, khawvel an dam lai niin an pi an nu ieng huna khawm theinghil lova an ta dinga tam tak thil ṭha maksanhai hre zinga i lampui indik hraw zing thei dingin tu le te nauhai khawm nangin taksa thlarauva malsawm dingin kan ngen pek a nih. Lusun sungkuo hnempui dinga fe khawmtu YMA member-hai po po nangin i hmaa kan thilthawhai hi rimtui inhnik taka inchangtir a, hi insung le khawtlang ta dinga thil ṭha tam tak a ra suok theina dinga fe khawmtuhai po po nangin i van malsawmna le i hnuoi malsawmna mi nawk zui lem dingin Nazareth Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hung hni che a nih. Amen. Nu hai amanih nei um chun um khai hung zing a nih ti kha hang hril ngei ta. Iemani hla thlang nuomhai ta ding khawmin hla kha thlang thei zing a nih. Tuhin Pathien inpakna hla, Aw ropui ber, Hallelujah ti kha hang thlang ka ta, kha khan sak ei ta, kan nei sak zawm pei ding ni sien la ṭhang a ti e. Hun tawp ruok kha chu ei YMA President Pu Lalramsangin aman ṭul ṭha ti huna hung hmang el sien la ṭhang a ti. Hallelujah, hallelujah, amen. zara.